Rydyn ni yma i addoli Duw fo'n gilydd unwaith eto. Felly, dwch chi ni gyflwyno yr oedfa i ofal Duw i hun. Dwch chi ni weddio. Da adnefol, da ni yn diolch i ti bod ni'n cael troi ato ti ar gychwyn oedfa newydd. I geisio dy gymorth di ac i geisio dy drigaredd di arwain ni os gweli'n dda trwy'r ysbryd glân. A boed i'r cyfan fod yn ogoniant i ddenw di trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am i achawdwriaeth molienwch efo hyd. Mynegwch i ogoniant, tra dyrchafedig yw, mae'n ben goriwch y diwia, mae'n arglwydd dynol ryw. Rhowch iddo aberth moliant ymgrymwch ger i fron, yn brydferth mewn sancteiddrwydd molienwch ef yn llon, ac ofned pob creadur yr hwn sy'n dal y byd, ymlawenhau dy nefoedd a'r ddeiar yn ddon hyd. Mae'r darlleniad i'w gael yn y ddeuddegfad bennod o ail lyfr y Brenhinoedd. Yn y seithfad flwyddyn i Jehu, y daeth Jehoas i'r orsedd, a theirnasodd ei gain mlynedd yn Jerusalem. Sibia o Berseba oedd enw i fan, a hyd i oes gwnaeth Jehoas yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd, fel yr oedd yr offeiriad Jehoiada wedi i ddysgu. Er hynny, nith yn wydymaeth yr uchelfeydd, yr oedd y bobl yn parhau i aberthu ac arogldarthu yn ddynt. Dywedodd Jehoas wrth yr offeiriaid, cymrwch yr holl arian cysegredig sy'n dod i dir arglwydd, sef arian treth pob un yn ôl swm y trethiant ar gyfer ei deulu, a hefyd yr holl arian sy'n dod i mewn yn wirfoddol ar gyfer tir arglwydd. Cymered yr offeiriaid hefyd o'r cyfraniadau a dderbyniant ac atgyweirio pob agen y miriau'r tu. Eto, erbyn y drydadd flwyddyn ar hugian i'r brenin Jehoas, nid oedd yr offeiriaid wedi atgyweirio agenna'r tu. A galwodd y brenin Jehoas am yr archoffeiriad Jehoiada ac am yr offeiriaid a deud wrthynt, pam nad ydych wedi atgyweirio agenna'r tu? Yn awr felly, nid ydych i dderbyn arian o'r cyfraniadau, y maent i'w rhoi at atgyweirio ag enna'r tu. Cytunodd yr offeiriaid i beidio a dderbyn arian gan y bobl i atgyweirio ag enna'r tu. A chymerodd yr offeiriad Jehoiada gist a gwneud twll yn ei chaead a'i gosod yn ymyl yr allor ar y dde wrth fynd i mewn i dir arglwydd. Ac yno, yr hoddau'r offeiriaid oedd yn gwylio'r drws yr holl arian addygyd i dir arglwydd. Fan welent fod llawer o arian yn y gist, byddai ysgrifennydd y brenin yn dod i fyny gyda'r archoffeiriad yn i'r rhoi mewn coda ac yna'n cyfri yr arian a gafwyd yn hir arglwydd. Ar ôl i harchwilio, rhoddid yr arian i'r rhai a benodwyd i ofalu am y gwaith yn hir arglwydd. Hwy oedd yn talu i'r seiri coed a'r adeiladwyr oedd yn gweithio ar dir arglwydd a hefyd i'r seiri main a'r naddwyr cerig, a hwy oedd yn prynu coed a cherig nadd i atgyweirio ag enna tir arglwydd, ac yn gwneud pob taliad ynglyn â diddosi'r tu. Ni wnaed o'r arian y ddygwyd i dir arglwydd gwpanna arian, saltringa, cawgia, itgyrn, ac unrhyw offer air nag arian yn hir arglwydd. Ond yn hytrach fe'i'r hoed yn dal i'r gweithwyr am atgyweirio tir arglwydd. Ac nid oeddent yn hawlio cyfri oddi wrth y rhai oedd yn gofalu am y gwaith, ac yn cael yr arian i dalu i'r gweithwyr, am i bod yn gweithredu'n onest. Ni ddefnyddid ar gyfer tir arglwydd arian yr offrwm dros gamwedd a phechod, eiddo'r offeiriad oeddent hwy. Yr adag honno aeth hasail brenin Syria i ryfal yn erbyn Gath, a'i chipio, ac yna rhoed i fryd ar y mosod ar Jerusalem. A chymerodd Jehoas, brenin Jiwda, yr holl roddion ac ysegrodd i rag flaenwyr, Jehoshaphat,
Jehoram ac Ahasea, Brenhinoedd Jiwda, a hefyd i roddion ei hun ar holl air oedd ar gael yn rhysorfa tir arglwydd a'r palas, a'i hanfon at hasail Brenin Syria. Troi synta yn ôl oddi wrth Jerusalem. Am weddill hanes Jehoas ar cwbl a gyflawnodd, ond i di wedi sgwennu yn llyfr hanesion Brenhinoedd Jiwda. Gnaeth i weision gynllwyn yn erbyn Joas a'i ladd yn Beth Milo wrth Rhyw Sila. I weision Josabad fab Simeath a Jehosabad fab Somer a'i lladdodd. Bu farw a chladdwyd ef gyda'i raglinwyr yn Unas Dafydd, a daeth i fab Amaseia yn frenin yn ei le. Ydwch chi wedi weddio. Ein tad, da ni'n diolch yn fawr i ti am gael treulio amser eto gyda'n gilydd, a hynny yn enw Iesu Grist. Ac erfyniwn arna ti rwan i roi i ni arweiniad ysbryd sanctaidd Dyw i hyn, er mwyn i'r cwbl bod wrth y fodd di ac yn ogoniant i thenw sanctaidd. Dad Nefol, ni di wrando yn gweddi wrth i ni gyflwyno'n gilydd i thofal di, a da ni'n cyflwyno deglwys yn yn plith ni, trwy'n gwlad ni a thrwy'r byd i gyd i thofal di. Arglwydd, roedd y fendith i'th bobl ym mhalu bynnag yma nhw yn ymgynnyll yn enw Iesu Grist heddiw. Ac arglwydd ein Duw edrach heibio i'n beia mawr ni'n derbyn di. Cynorthwya ni, bob un ohono ni, i ystyried dy fengil di a'i galwad arno ni. A boed i'r oedfa hon hyd yn oed fod yn gymorth i ni i wneud hynny. Dad Nefol Clyw yn gweddi wrth i ni gyflwyno holl deuluodd dy eglwys di yn yng wlad i thofal di heddiw. Yn ei hamrywiol amgylchiadau, bydd yn gymorth ac yn nerth. A chlyw yn gweddi a maddau ni'n bya. Yn enw Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr. Amen. Ond mi drawn ni at y ddeuddegfad benod o ail lyfr y Brenhinoedd. Ac yn yr ail adnod, mae hyn yn cael ei ddeud. Ar hyd i oes gnaeth Jehoas yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd, fel yr oedd yr offeiriad Jehoiada wedi i ddysgu. Mae'n anodd iawn meddwl am rywun gwell na Jehoas, o ddarllen y geiriau yna amdano fo yn tydi. Dydy o yn ardderchog yn gwneud yr hyn sy'n uniawn yng ngolwg yr arglwydd. A ma Joas neu Jehoas yn chwa o awel iach. A mae'n anodd meddwl am neb gwell na fo deud y gwir. De wedi'r llanas sydd wedi bod o'i flaen o yn Jiwda. De Athaliah yn lladd hyd yn oed i hwyrion ei hun er mwyn cipio'r orsaf. De Ahasiah, de mab honno, wedi dilyn llwybr i daid Ahab brenin Israel, a gwneud yr hyn oedd ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. A'i dad o, o'i flaen o, Jehoram, eto wedi dilyn llwybr Brenhinoedd Israel efo'i wraig Athaliah, ferch Ahab. Yna flynyddodd di bod. Ynde, Jehoram am 8 mlynedd, Ahasiah am flwyddyn, Athaliah am 6 mlynedd. A mae'n hen bryd i bethau newid. Mae'n hen bryd i frenin call a ffyddlon fod ar yr orsaf. A dyna dyn ni'n ei gael yn yr hanes yma. Ac felly mi oeddwn i at hanes Joas neu Jehoas a nodi tri feth. Y disgwyliadau i ddechrau. Mae'r gobaith tanbaid yma ar ddechrau i frenhiniaeth o. Yr ail beth, y diwygiadau. Mae yna waith trylwyr yn cael ei wneud gyn y brenin yma. A wedyn yn drydydd y diwad, gair trist ofnadwy sy'na am hwn at ddiwad y benod. Ond nôl at y dechrau a'r disgwyliadau. Disgwyliadau, y gobaith tanbaid yma, pan mae
Joas yn dod o'r diwedd i'r orsaf. Dwi'n deud o'r diwedd, achos mae'n saith oed ydi o, ond mae'n ddisgwyl wedi bod yn blith i gefnogwyr o'n siŵr o fod. Ers y chwe blynedd, yma athaleia wedi cipio yr orsaf yn Jwda. A rwan, ar ôl y drygioni, ar ôl yr aniwioldeb, a Joas yn dod. A meddyliwch chi am y disgwyliadau mawr yma. Mae yna sail dros obeithio, ondais, achos mae hwn wedi cael ei arbad gan Dduw. Does am dwy waith am hynny. Mae achub Joas. Achos fel o'n i'n sôn yn y bregau ddwytha yn y gyfras yma. Petai Joas ddim wedi cael ei arbad, petai hwn wedi cael ei ladd efo gweddill, plant a haseia. Mi fydda y llinach Brenhinol Dafydd yn darfod. Ond mae hwn wedi cael ei arbad. A mae hwn rwan yn ddolan holl bwysig yn acha yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Mae'r addewidion am y Mesoea yn dibynnu ar y ffaith bod brenhiniaeth y gorseddfainc Dafydd yn para. A beth sy'n cael ei ddeud amdano yn fama? Yr hogyn bach mae rwan. Mae o'n bellach yn saith oed, mae o wedi fagu am chwe blynedd gyn i fodryb a gyn i gŵr hi yr archoffeiriad. Mae o wedi i fagu yn y deml, mae o wedi ddysgu ym mhetha ffydd Israel. A rwan, mae'r nodyn yma amdano fo. Yr oedd yn uniawn. Gwneud yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd ar hyd i oes. Y fath gysur ydy gwybod bod brenin fatha hwn wedi dwad o'r ddiwedd. Ac eto, mae'r adnod nesaf, drydad adnod, yn amodi y cyfan. Yn deud, er hynny, ni thynwyd ymaith yr uchelfeydd yr oedd y bobl yn parhau i aberthu ac arogl darthu ynddynt. Yn parhau i addoli Dyw Israel yn y manna oedd wedi cysegru i'r diwiad i arth. Ond ochr yn ochr ar ganmoliaeth ac ochr yn ochr ar disgwyliadau, ar gobaith tanbaid mae sydd ar y dechrau i frenhiniaeth o. Dyma'r peth negyddol yna. Mae yna demtasiwn i edrych heibio iddo fo felly. Dwi'ch at yr ail beth, y diwygiadau. Y gwaith trylwyr yma Jehoas yn ei wneud. Mae Jehoas yn gorchymyn yr offeiriaid i fynd ati i drwsio y deml yn Jerusalem. Mae o'n rhoi cyfarwyddiadau manwl iddyn nhw, i ddefnyddio yr adnoddau ariannol sy'na ar gyfer y gwaith yn ddoeth. A mae'r arian hwnnw yn dŵad yn arian y dreth, yn ôl cyfraith Moses, a hefyd yn arian yr oedd y bobl yn ei gyfrannu'n wirfoddol at waith yr arglwydd. A mae Jehoas rwan isio i'r offeiriaid yma fynd ati i ofalu bod y deml sydd wedi cael ei chwalu a'i difrodi gyn athaleia yn cael ei thrwsio yn gywir ac yn barchus. Ied y rhoddwyd y gorchymyn, ond fe da ni yn wybod ydy erbyn trydaf blynedd ar hugian i dernasiad o, erbyn oedd o'n 30 mlynedd oed. Di'r gwaith ddim wedi ei wneud. Di'r gwaith ddim wedi gychwyn. A mae Jehoas yn herio yr offeiriad. A mae o'n herio hyd yn oed Jehoiada. Ynde, i listad, ynde, oedd wedi bod mor ddylanwadol yn ei fywyd o. Yr un oedd wedi ei dderbyn o'i mewn i'w dŷ. Yr un oedd wedi treulio amser yn ei hyfforddi fo ym mhetha'r ffydd. Mae Jehoas yn medru herio hwnnw yn ogystal â'r offeiriaid eraill. A wedyn mae o'n mynnu. A chi ddim wedi gwneud y gwaith ac felly mi rown i'r gwaith yn nilo pobl wneitho. A mae yna bobl gymwys
yn cael ei galw, a mae'r cyfrifoldab yn cael ei roi darnu nhw. A mae'r arian yn cael ei ddargyfeirio iddyn nhw, a mae nhw wedyn yn mynd ati I gyflogi y gweithwyr angenrheidiol yn adeiladwyr, ac yn seiri coed ac yn seiri maen a naddwyr cerig, a mae eisiau prynu coed a'r cerig hefyd ar gyfer y gwaith ar y deml. A mae yna gyfeirio at onestrwydd y bobl yma rwan. Da ni'n gwybod be'n union oedd yr offeiriaid wedi I wneud. Oeddan nhw jyst wedi diogi a di gwneud un byd, ta oeddan nhw wedi twyllo efo a cam ddefnyddio'r arian. Da ni'n hollol glir, dwi'n meddwl. Ond na'r bobl yma sydd yn cael ei gosod I ofalu am y gwaith yn bobl y medru'r I trystio. Achos mae'n cael ei nodi yn fama. Does o ddim rheidrwydd ar yr hein I chi baratoi receipts nac I baratoi mantolan a dim byd o'r fath. Mae Jehoas yn medru ymddiried yng ngonestrwydd yr hein I wneud y gwaith. A mae'r gwaith yn cael I wneud. Mae'r deml yn cael ei thrwsio. A mae Jehoas wedi cyflawni rhywbeth mawr iawn yn fama yn dydy. A mae ei yw gymryd, achos mae Jehoas wedi gweld yr angen I ddechrau. A mae wedi gwneud rhywbeth ynglyn ar angen hwnnw. A beth mawr ydy yn unrhyw eglwys neu unrhyw fudiad crisnogol, bod gennych chi bobl sydd yn nabod yr angen ac yn gwybod beth sydd angen I wneud. A phobl hefyd sydd ar gallu gynnyn nhw, ar weledigaeth gynnyn nhw, I gyfeirio yr adnoddau ariannol a phob adnodd arall ar gyfer cyflawni'r gwaith. A dewrda'r Jehoas wedyn yn herio hyd yn oed Jehoiada am bod o'n gwybod bod yr offeiriad wedi bod yn esgeulus. A mae o'n defnyddio yr arian I gyd, y dreth a'r rhoddion gwirfoddol at y pwrpas y cywir allai, y pwrpas maen nhw wedi bwriadu ar ei gyfer. Ac yna ni'n dod at y diwedd ar ôl y llwyddiant mawr yna. Ar ôl y diwygiadau, ar ôl y gwaith trylwyr, da ni'n dod at y diwedd a gair trist da ni'n gael yn y diwedd yn fama. Pan ni'n dod at ddiwedd y ddeicyfad bennod. A mae rhaid I mi gyfadda. Mae'r diwedd yn deall lle da ni adnod 17 ymlaen I ddiwedd y bennod. Mae rhaid I mi gyfadda. Mae yna gwestiynau yn codi yn y meddwl I wrth I mi ddarllen y geiriau yma. Achos beth sy'n gynnu ni wedi dau beth. Gynta, mae hasail brenin Syria yn bygwth Jerusalem a Juda. A'r unig ffordd mawr dristwch yma Jehoas yn medru taweli hasail a cael gwarad ar bygythiad ydy talu iddo fo. A mae'n rhoed iddo fo drysorau y deml. Mae'n rhoed arian a gair oedd yn rhan o drysorau'r deml I hasail mwyn prynu llonyddwch o'r wrth hwnnw. A wedyn yr ail beth sydd yma ydy lladd Jehoas gyn I weision I hun, neu gyn rhai o'i weision I hun. A mae rhaid I mi ddeud, mae yna gwestiynau'n codi I mi, sut drodd pethau mor sydyn, sut dath pethau mor chwythig a mor chwerw mor sydyn. Sut ydy ni un unig yn gweld mawredd Jehoas a diwygiadau a wedyn yn gweld y diwedd. Ac yn darllen y geiriau trist amdano fo. Dwi'n gwybod nad ydy pob dyn da a diwyl yn cael llonydd o'r wrth ddioddefiadau. Mae hynna'n sefyll i'r eswm yn dydy, a da ni gyd yn gwybod hynny. Tydy'r ffaith bod Jehoas yn ffyddlon ac yn gwneud yr hyn sy'n union yng Ngolwg yr Arglwydd. Ddim yn rhoi gwarant iddo fo, y bydd bob peth yn mynd o'i blaid o. Dyma yna ddigon o bobl ddiwiol ffyddlon. Ie, wedi profi bod erwedigaeth a dioddefiadau yn medru I dilyn nhw. Ond yn fama, mae yna ddirgelwch.
Ac eto, fydda ni'n troi at un arall o lyfrau'r Hen Testament. Fydda ni'n mynd at ail lyfr, y Chronicl. Ac I benod 24. A cael yn fanno yr un hanes. Mae'r bylcha'n cael ei llenwi. Mae'n eglur had yn cael ei roed am yr hyn sydd wedi digwydd yn fama. Wedi marw Jehoiada, adnod 17 yn ail Chronicl 24, wedi marw Jehoiada, daeth tywysogion Jiwda I dalu gwrogaeth i'r brenin. Y gwrandawodd ynta arnynt. Yna troesant I cefn ar dir arglwydd, diw I hynafiaid, a gwasanaethu'r pust a sera ar delwa. Daeth llydd diw ar Jiwda a Jerusalem, a mi ddynt droseddu fel hyn. Ac er i'r arglwydd anfon proffwydi atynt, i'w harwain yn ôl ato ac i'w hargyhoeddi ni yw'r andawsant arnynt. Yna daeth ysbryd diw ar Sacharaia, fab Jehoiad a'r offeiriad. Ac fe safodd ger bron y bobl a deud fel hyn y dywed diw. Pam yr ydych yn torri gorchmynion yr arglwydd, ni fyddwch yn ffynnu, a mi chi droi cefn ar yr arglwydd y mae ynta wedi troi I gefn arnoch chi. Ond gwnaethant gynllwyn yn ei erbyn, ac ar orchymyn y brenin, fe'i llabuddiwyd yng nghyntaf tir arglwydd. Anghofiodd y brenin Jehoas am y caredigrwydd a gafodd gan Jehoiad a tad Sacharaia, a lladdodd I fab. Fel yr oedd Sacharaia'n marw, dywedodd byddai di'r arglwydd weld a thalw I gyfri. Wedi marw Jehoiada, mae Jehoas di cymryd I arwain ar gyfeiliad, mae o di gwrando ar dywysogion a mae o wedi mynd ag addoli diwia, diarth. A mae o wedi i'r buddio gyn broffwydi diw, bod yr hyn mae o yn ei wneud yn gwbl anghywir, ond ni yw'r andawsant arnynt. Ac yna mae hyd yn oed fab Jehoiada yn trio ar gyhoeddi Jehoas. A be mae o'n gael am ei draffarth ydy I ladd ar orchymyn Jehoas. A'r adnod nesa, y ddegfad adnod yn y Chronicle ydy, ar ddiwedd y flwyddyn, daeth byddin Syria I ryfela yn erbyn Jehoas. Nad ydy'r brenhinoedd ddim yn deitha ni, de pam bod hasail wedi dod a bygwth, ond mae ailyfr Chronicle yn egluro'r peth. Mae Dyw yn codi hasail er mwyn cywiro Jehoas, er mwyn dangos I Jehoas, de I bechod yn troi o'r wrth Dyw ac at y diwia diarth yma. Ac yna wedi hanes hasail de ar ffordd y deliwyd y hasail trwy roed iddo fo, drysora'r deml. Ynde mae'r benod yn gorffan ynde trwy gyfeirio at Jehoas yn cael ei ladd. Ynde mae Jehoas yn cael ei ladd gyn I weision. A beth sy'n cael ei ddeud yn fama ydy bod o wedi I ladd I ddial am farwolaeth mab Jehoiada yr offeiriad. Nid codi o'r gwacla nath y gweision, de chi laddodd Jehoas. Gweld be mae hwn di wneud I Sacharaia mae'r gweision di wneud. A chodi'n erbyn I brenin am bod nhw'n gweld bod y brenin wedi gwneud yn gwbl anghywir. Mae'r bylcha wedi llenwi. Mae'r cwestiynau wedi I hatab mewn ffordd. Pam bod hasail wedi dod, pam bod Jehoas wedi I ladd gyn I weision I hun. Ond mae yna un cwestiwn arall sydd wedi pyn bach o ddryswch. Ynde, mynd yn ôl at yr ail adnod yma sy'n sôn am ar hyd I oes gwnaeth Jehoas yr hyn oedd uniawn yn olwg yr arglwydd. A pan ni'n dod at chi'r diwad yna a'r gair trist sy'n yna am ddiwad Jehoas. Mae'n anodd cysoni hynna efo ar hyd I oes gwnaeth
Jehoas ar hyn oedd union yn fawlwg yr arglu. Yn amlwg, mae wedi gwneud am ran dda o'i oes. Mae wedi bod yn ffydlon. Mae wedi gwneud yr hyn sy'n iawn yng Ngolwg Dyw. Am dwy weith am hynny. Ond mae ail lyfr y Chronicle yn awgrymu'r peth i ni'n dydy yn adnod 17 yn penod 24. Wedi marw Jehoiada. Daeth tywysogion Jiwda i dalu gwrogaeth i'r brenin. Ac wrandawodd yn ta arnynt. Wedi marw Jehoiada. Do, mi fi Jehoas yn cywiro Jehoiada. Ond rhan fach o'r stori di hynna. Mwy pwysig o lawer ydy bod Jehoas wedi i ddysgu gyn yr offeiriad yma a bod o wedi bod yn ffyddlon i'r arglwydd. Nes y bu farw y dyn yma, yr offeiriad yma, oedd wedi bod yn dylanwad mowr arno fo. Ac os da ni'n troi at yr hen gyfeithiad Cymraeg, ynde, at yr adnod yma, a Joas a wnaeth yr hyn oedd uniawn yng ngolwg yr arglwydd i holl ddyfia yn yr hau y dysgodd Jehoiada yr offeiriad ef. A dwi'n meddwl bod yr hyn sydd yn fanna yn dod â ni at chi'r esboniad. Mae o'n cael ei ganmol, ond cael ei ganmol mae o am y daioni y mae o'n ei wneud tra mae Jehoiada yn fyw ac yn dylanwad arno fo. De, a mae'r hen gyfeithiad yn awgrymu hynny i ni, ac yn well ac yn gwneud mwy o synwyr. De, na'r hyn sydd yn fama ar hyd i oes, gwnaeth Jehoas yr hyn y ddynion yng Ngolwg yr Arglwydd. Glir nath o ddim, ond mi nath o hyd at ryw bwynt yn ei fywyd. Jehoas, y disgwyliadau, de'r gobaith tanbaid. Y diwygiadau a'r gwaith trwyadl y mae o'n ei wneud. Y diwad a'r gair trist amdano fo. Ond cyn gorffan, dowch chi ni jyst ystyried yr hyn mae Jehoas yn ei ddeud wrtho ni. Ynde, trwy i hanes yr hyn da ni wedi i weld amdano fo. Yn un peth, mae o'n deud da ni'n dod i beidio a dibynnu ar fagwrfa o ran yn perthynas a Dyw. Mi oedd hwn wedi cael y fagwrfa ora bosib. Dwi wedi sôn am y fagwrfa yn barod. Ond er y fagwrfa, tydi popeth ddim yn iawn yn ac di ynglyn â Jehoas. Pidiwch a dibynnu wedyn ynde ar eich gweithredoedd, hyd yn oed gweithredoedd crefyddol. Da ni'n medru dibynnu ar unrhyw beth da ni yn ei wneud. A chamgymeriad fydda fo, unrhyw un ohono ni, feddwl bod ni'n medru cyfeirio at ryw wasanaeth da ni yn ei wneud o fewn yr eglwys fel sail de, i gael yn derbyn yn croesawu gan Dduw. Mi nath hwn, beth am mwr, mae hwn yn gyfrifol am y diwygiadau. Mae hwn yn gyfrifol yn dydy am y gwaith trylwyr o roi trefn ar y deml ac adfer y deml de i'w hen fri. Ond tydy yr holl waith yna yn ddwy hun ddim help iddo fo. A pidiwch ydi bynnu chwaith ynddo ar yr hyn yma pobl eraill yn ei ddeud amdana chi, ynddo a fi na hefo chi. Mae hwn yn cael ei ganmol i'r cymyla. Ac os da ni'n cymryd y ffordd mae'n cael ei ganmol yn y cyfeithiad newydd yn fama ar hyd i oes. Mi fydd o'n ffydlon. Dwi wedi awgrymu nad dyna y cyfeithiad gorau. Ond i ganmol mae o'n cael yn y bennod yma. Mi wneud pobl yn canmol ni na. Mi wneud pobl ddeud chi am yn
gweithredod, niminaeth pobl, gyfeirio, a triw bethau. Ynde, mae nhw'n ei weld yn bywydau ni, a pethau da ni yn ei gwneud. Mae pobl yn aml iawn yn medru bod yn hynod o ffeind, ac yn medru yn canmol ni. Am yn ffyddlondab, am yn chrysnogaeth, am yn diwioldab. Ond fedrwn ni ddim dibynnu ar ganmoliaeth fel yna. Be mae Sacharaia yn ei ddeud wrth Jehoas cyn iddo fo farw? Boed i Dduw dy alw i gyfri. Mae Dduw yn dal ni i gyfri. A da ni ddim i bwyso ar fagwrfa grisnogol, pa mor gyfoethog bynnag ydy'r fagwrfa grisnogol da ni wedi chael. Da ni ddim i ddibynnu ar yn gweithredoedd. Hyd yn oed yn gweithredoedd yng ngwasanaeth yr eglwys ac yng ngwasanaeth teyrnas Dduw. Sicr da ni ddim i fynd i roed yn hydar yn y ffaith bod pobl eraill yn meddwl bod ni'n bobl golew. Mae Dduw am i ni bwyso arno fo. Mae Dduw am i ni bwyso ar ei ras o, ar ei faddeuant o. Mae Dduw eisiau i ni ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist, yr unig un, yr ydym ni drwyddo yn medru bod yn dderbyniol yng Ngolwg Dduw. Ac un peth arall am Jehoas, mae'n dangos i ni'n dydy bwysigrwydd. Dal ati rwysig, pidio ni a bodloni ar ddechrau da, achos dechrau da fi yn hanes y dyn yma. Dechrau rhagorol, dechrau heb i ail. Gwneud yr hyn oedd un iawn yng Ngolwg yr Arglwydd. Wedi dod i ffydd yn yr Arglwydd Iesu Grist. De, wedi dechrau cerdded gydag o, wedi dechrau y bywyd o ddilyn yr Arglwydd Iesu Grist. Mae yna alwad arno ni'n does i ddal ati, de, i ddyfal barhau yn y bywyd yma, ac i beidio bodloni ar gychwyn da, ar fod yn hynod o selog am gyfnod, ac yna llithronol. Mae Jehoas yn yn atgoffa ni'n dydy bod y rhai sydd wedi dod i ffydd yn dal ati yn ei cerddediad efo Dduw, yn ei cerddediad efo'r arglwydd Iesu Grist, ac yn gwneud hynny trwy gymorth a trwy ras yr arglwydd ei hun. Dowch i ni weddio. Ein tad, da ni'n diolch yn fawr i ti, bod ni'n cael daddoli di, a bod ni wedi cael gwneud hynny. A bod ni rŵan yn medru cyflwyno yn gilydd i ddofaldio'r derfyn yn hoedfa. Arglwydd, dyro i ni. Y berthynas honno a thi, sydd yn berthynas real, yn berthynas byw. Paid y gadael i ni fod loni ar unrhyw beth sydd yn awgrymu, mae arna ni yma pethau'n dibynnu. Ond helpa ni ymddiried yn unig yn yr arglwydd Iesu Grist, a'r gwaith y mae o wedi gyflawni trosto ni, yn ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Derbyn ni wedi maddau'n beia, er mwyn Iesu Grist ag yn ei heiddiant, a gras yn harglwydd Iesu Grist, a chariad Dduw a chymdeithas yr ysbryd glân, bo gyda ni gyd hyd bydd. Amen.